To, kardom kado henta Karbi Anglong rat dan neli pen kardom pir ponlo kardom. Tangte pini sitame puthot neli nangtum athengno lason video nangbonta pinlo. Anpen-te kadokave sitame kecheng pen kejut an langdun pu pusi neli nangtum aphan choningri ponlo, ning chethe ponlo. Anpen-te neli subscriber korte ingjir do-an aphan sitame neli pen kardom pir ponlo, nangklong pen kardom. Nanglitum nangkelangdun, nangchetudun lapen like comment nangpidun apotsi nanglitum aphan nangli choro pon parviklo. Anpen-te lapuson neli labangso pini a-video nanglitum kecheng pen kejut an nanglangnoi. Anpen-te neli jongsi neli channel video jongsi nanglitum jongsi akimi lang pen nanglitum hedi la neli channel video nanglitum hedi subscribe dun ikvek tha lapen like comment lason nangpidun tha, nang support dun ik tha. Anpen-te neli lapuson laso isi labangso video comment nanglitum thumbnail along theklong chinipo ke, chini thaipo. Anpen-te labangso video nanglitum ason kaprek neliphan nangmathari, neli kemanai keningje chokche pachet pachet dokok thai sitame nanglitum neliphan nangdiyapo pusi neli ning chethelo. Anpen-te mo nanglitum comment box along neliphan nangpachini ponthu, neli kemanai jongsi chokchedet, keningje chokchedet phudet sitame nanglitum aphan neli kecheng pensi nangthan diang changlo, kardom. Tangte labangso video chek ponthu nang. Tangte kalanglo, mane lason lapuson laso video abang lapuson dia mane kedamtang neli lason news alongsi theklong he. News alongsi theklonglo anpen-te kadokave ta chini phrong lahei labang muthe di, ili Karbi Anglong ta mane risim kangtang ke-ot atum pute ekdom sop pen kangtang nai pirthe along latum ana lo pun mate ahut si ke mane Karbi Anglong kopilo alangtum ke ma ke Karbi Anglong mane hemprek kangthim si nai pu alam, separate state si nai pu alam mati di, labang ti risim kangtang ke-ot pen kechesong atum abang pu mati di. Mane aro do latum ta itum non son ilitum dedi dak ta ili Karbi atum tame risim kangtang ke-ot atum sitame di aro kaprek kaprek dovek. Aphi sitame alangtum kedamtang sitame alangtum lamdon chetok-etlo Karbi Anglong munsam dopo pu alam abang te alangtum kemang kopilo te Karbi Anglong hemprek kangthim si kenangvekji pu laso chesong kangtang jur kethe susuli. Ilitum ta angnutin sitame laso labangso alamthe abang ke mo ko-an akai thu tam ilitum chethan mati di. Karbi Anglong rat ateng neli lo ke di. Mane ahokpet alam mane lake pilo je risim kangtang ke-ot pu itum laso do ke pilo itum pu arlo ke do atum pu di. Nelitum pherevekvek ahoklo, pherevekveklo, mane ahokpet si klem atum laso do. Lasi laso abangphu, laso alam abang ilitum non abang pini damthu nang he. Lalo je nelitum het sitame isi news along theklong. Isi news along theklong mane kopilo, mane risim kangtang ke-otang abangphu alangli ning keduk pen isi lamthe chepaklang pon. Ahoklo alangli, keningje alam ta ahok, ilitum bisas nai, alangliphan ta lapuson alam chepaklang thek apot rat aphan pon alangliphan ta neli nangchoro pon parvek. Lasi pulo alanglitum kopilo lamdon chetok sitame alanglitum kopilo Doctor Tuliram Ronghang sir si alanglitum aphan cherdet, mane pachetok bor-idet pu alam si klang mati di. Lasi labangso alam ko-an si ahok nahok ma alam abang ke ilitum ta rat theklong pronglo. Lasi ilitum hedi nanglitum ta labangso video nanglangdun bom tha. Lalo, mane ilitum ta chinilo kadokave Karbi Anglong arat dan sitame hemprek alam, hemprek aphan si kechesong saidelo, asong tin ta hemprek, hemprek aphan saidelo iklam asong tin atum sitame ilitum non theklong tang, kedamtang, non isuli bom ta ason saidelo mati di. Lang, halaso dhu ko-an oni monit atum, ili Karbi arat atum, Karbi ariso ejang lapen charli bom atum sitame lapu-an lo je mane Karbi Anglong hemprek kangthim nangji pu ajoine si mane ahem arit che-o kang pen sitame ingnam ajo, habit ajo, risim kangtang ke-ot chesong ajoine ko-an keklem kedam, arve pupe, ar-e pupe, aro punat pilo army police pen ko-an kechesong nang. Lapuson mati di, kisuman penang an atum ke lapuson pen kithi kejang ta do parpiklo. Hemprek nang, hemprek nang pu alamthe lo mati. Non ta hemprek nang pu ahokpet si klemlo, keklem kelo. Sitame kithi kejang ta doveklo. Anpen-te lapuson vangbom, vangbom non alanglitum abang mate accord ta chetok-etlo. Laso, labangso accord chetok 2021 September 4. Laso arni si alangtum abang mate accord che-sign lo. Mane state government lapen central government pen sitame alangtum kemang ason an ke alanglitum daksi mane choklo pusi alangtum accord che-sign lo mati. Alam ke ante mane ahoklo, ili Karbi Anglong arat aphan halaso ahut dak ani hemprek, hemprek. De kopi pusi hemprek aphan ke accord along che-sign avedetlo, thangta ave ili Karbi Anglong arat aphan ke. Kopi la mane lata pudam te risim kangtang ko atum tame Karbi arat akhei aphan kachongthui ponlo, dak ta pachorai ponlo. Mo non aphi bisas abang dolang ma lahei atum aphan. Laso alam nangkelang hedi, kali puthot nanglitum sitame neli alam ni sitame ahok det thai bon na. Mane hemprek alam abang ave mati alanglitum. Hemprek alam dosi kali alangtum, Karbi Anglong sitame non council election along sitame seat kep ne ko-an ne ke open for all pusi alangtum chitok thurong lo bonte labang ta. Non abang dak pulo mane Tuliram Ronghang si, Tuliram Ronghang si chongthuidet pu alam he. Voiphit sitame alanglitum along non son chairman do, CNC do, lahei atum kethek kere atum si state government pen chingkidunlo, central government pen chingkidunlo, alangli akhei ilitum CM Doctor Tuliram Ronghang invet lake chetokdun che-sign alam kalilo. Nanglitum an sitame theklonglo, dunlo, Guwahati dunlo, Delhi dunlo. Sitame halaso ahut accord ke-sign ahut ke nanglitum la risim kangtang ke-ot songja pu atum si lahei abang ke hadak ke che-sign nangpo mati. Chedan nangpo, che-fight nangpo, netum Karbi Anglong kopi aphan si netum an ari ding kechesong, evi phik chepi ma, monit atum thi apran chebi abang chepilo. Lapuson mati. Lasi labang ke ahokpet ke kalanglo, laso alam nanglitum la nanglitum leader muchot muchot la songja pu atum sitame chini nangpo lo, laso accord along che-sign abang ke. Kopi pusi open for all le urta le klangthulang ma. Non son nanglitum theklonglo ilitum Karbi Anglong koson son condition ma. Sitame ilitum abang non lasonsi mane thekponthulong rong. Labang ta ilitum chematha meme laso accord ta. Phurkimo ke lasi phurkimo nanglitum mo ilitum issue adin sitame ilitum kopi pusi open for all mane lason seat kep, kadokave nane nane kona mana sitame dak thurlong pu alam kopi konat pen lo mati lake mane laso ahut ko-an lo, song therok risim kangtang ke-ot atum laso accord ahut si lake chetokpondetlo ke kali puthot. Lalo, rat atum lahei ta ilitum matha dam pamene. Lasi keklem sitame voiphit sitame thekser si rat aphan japon pamene. Karbi Anglong arat aphan ke political party ta ho, risim ke-ot kangtang a-party ta ho, sitame hemprek apharman saidelo tin keklem ta, sitame asong ison bak asong si ahokpet keklemlo pu chetheklongle la. Non kedamtang sitame dak amen paro ponthu nangkokpo. Ilitum akehai sir, alangli CEM Horen Sing Bey sitame alangli halaso ta UPDS pen lo mati, alangli ke UPDS ahut pen sitame alangli akethelo. Laso ta UPDS anta hemprek amen pensi alangtum chesonglo mati. Risim kangtang-ot lo mati. Laso abang pusi ilitum aphan ke MP nangpamanpilo. Te la alangli kopi pusi MP, alangli ke authority dolo, authorize am dolo. Karbi Anglong hemprek alam alangli ningje ma. Damtang tame ave. Thik ason hasi ilitum akhathai ave. Asong tin aphan tame ilitum ke di hemprek alam ke ini. Sonsi mandet alam ke itum rat atum. Lalo, ison abang ke alamthe ke lapulo. Mane central government, state government, to ya da pis tame kisuman atum ke compensation tangka longlo, anpente hala kethitang laso family atum aphan mate, mane government akerap thangnat ke duli pajir ta avepin nang. Ison alam abang neli ningje thu ingtung. Nanglitum risim kangtang ke-ot atum aphan isi pen neli choningri dun thu kangtung, lason lo je nanglitum sitame, nanglitum song along klemtanglo mit atum aphan mate nanglitum non son ke hajira tong chongda thekpo ma. Ma nanglitum hamphang asong along nane political along thai klem aphan nangliphan adim nangjang athai ma sevi. Adim nangjangjilo nanglitum aphan ke. Muthor po nanglitum halaso ahut risim kangtang ke-ot ahut putim di nangpheriri. Nangpheririlo nanglitum aphan ke ahok lo man peng nangpilo. Tame nanglitum halaso ahut kechesong ahut tame nanglitum la-an monit aphan lamdap lamdok langsam abang ke ningje kom. Monit aphan ko-an ani arleng hian angbong sitame kechokche pachet pachat aphan tame chema avelo mati. Kechetheng, kechechok, ne areng paso. Lapen badet dolang nanglitum ko-an ani lason lason mane rong aro tame tax kerung, pini ne gari tax rung henten lahei ta ason adu mati. Lasi alam abang ke non apor jongsi nanglitum aphan non son abang nanglitum aphan bekar amai detlo mati ya di. Bekar thangta avedet ason nang nanglitum aphan ke. Mane kisuman ke non theklongtang atum sitame town bojar do sitame invet doret damret, mane jirpi ave, jirpo ave, klem thai ave, chelang pon abang ave ason pinak lo. Apotsi nanglitum la agreement athut abang ahokpet ke halaso atum nanglitum aphan iso isi mane defense anat sitame paluduk asonsi klem nangji. Nanglitum la lakh ni lakh thom le kethi kethi le mo nanglitum akai ningpi long pute aphan nangsi mesen atovar nangji pute lason isi defense anat thududu mati lale Bodoland atum le la accord chetok ason athak le sob la army thom, battalion home guard ason paludrep ason he. Lasonsi klem pon nangji apotlo pute laso system abang klem ponte ready. Non arisim kangtang ke arong ariso yang kun sitame in future aphan mesenji pusi neli abang ke matha pon he. Ta neli ta kedamtang alamsi non si nangdun ronglo neli ta. Tame te kele Voice Peace tame non abang alangli kopi sangho neli chinine Voice Peace tame alangli risim kangtang ke-o tang abangphu. Alangli ningtuk pen som labangso alam chepaklang apot ke ahok lo itum nangmatha mimi. Alanglitum sitame lason song risim kangtang ke-o la song pen keklemdet abangphu atum aphan tame alanglitum sitame hemprek alam pen mati. Non hemprek ta ave, ya ta ave, ya ta ave alanglitum ke lasi jutlo lo. Atam si jutlo mati non abang ke lasi nangtang ke Karbi Anglong arat atum sitame nanglitum aphan ke nangtengni un-elo kai dingpi ta. Mane hemprek kangthim nang, hemprek kangthim nang, bon kol pi nane nane soson gun gun holostu nane areng hu nang sudun hiya do-o mati. Lasi ahok lo alam ke alangli non chiningje pon sitame neli tame so labangso video bonda pondetlo. Sitame khei Doctor Tuliram Ronghang si pachitok bor-idet. Lapen BJP sorkar si pachitok bor-idet pu alam lo mati. Ahok lo lake nanglitum ke song le klem sitame kedover un-e mati. Nanglitum aphan government so si vang na, vang oi chingki nang pute labang ke mesen atovar lo. Tame nanglitum laso kechingki kechethan long abang pute nanglitum si lake kodak ke oppose dun nangpo, bang nenghang aling lapu lapu lason ke chokchedet pu. Lasi khei Tuliram Ronghang aphan tame nangli ilitum sitame laso along abang nangji pon alangli si nangchejordet pu abang ke chok-oidet hai, kisuman along ke ahokdet hai sitame nang ilitum chini nang ke ilitum along ta mane risim kangtang kodam ta thekser thekser si keja pon Karbi Anglong arat aphan leading pon ma pusi neli ahin pen matha pon he. To ya le punu sitame neli ahin pen mane labangso a video kebonda pon jongsi chokche pachet pachat dote neliphan ladak neli along description along do, laso along nanglitum pini non number do ya ta do ya pen comment like laso nangpitha neliphan chokche do, chokche athai do an ke nang dia pon de no pusi neli matha pon do. Lapen de channel la kimi lang nangtum si video kimi lang te nangtum la channel abang subscribe iktha. Labangso video neli pini bonda pon de de, kadokave Karbi Anglong arat atum sitame neliphan nang dia pon tha. Neli ta ningje dun ningtung dun masi ningje ter. Amatsi pini a video abang ke lapu-an pensi neli ington vi bobon, lasi dome thak me kardom kado ve kita.